Gonca. Hanımefendi, mekan terk eder misiniz lütfen? Gonca Hanım yabancı değil, teşekkürler. Peki Toprak Bey. Ne oluyor? Hanımefendi kim? Kusura bakmayın, rahatsız ediyorum. Yok, ne demek? Ben tanıştırayım Ece, Gonca. Memnun oldum. Ben de. Toprak Bey'e göstermek istediğim bir şey var. Sonra hemen gidiyorum. Merak etmeyin. Gonca ne oluyor? Neden bu kadar gerginsin? Senin amacın ne? Affedersin, anlayamadım. Anlamadım. Dur ben anlatayım. Hı? Ama bu... Evet bu. Senin amacın bu. Hı? Yakınlığın, yardımların hepsi bunun için değil mi? Rahmetli annemin evi için değil mi? Nasılsa haddini bildirecek. Hiç karışma oğlum. Hiç karışma. Sen sakin ol. Gonca gerekeni yapacak. Nereden buldun sen bunu? Arda getirdi. Arda getirdi, biraz fazla masum bir açıklama olmadı mı? Ben bunu ona verdiğimi hatırlamıyorum. Evet, bazen onaylamadığım şeyler yapabiliyor. Tamam, onun adına bir özür borcum olabilir ama bu yine de neyi değiştirecek? Gonca ne düşünüyorsun bilmiyorum ama inan öyle değil. Bir oturup konuşalım mı? Burada kalsan kış bahara dönecek sanki demiştin. O evle ilgili yarım kalan bir hikaye var, tamamlanacak demiştin. Hı? Toprak, sizin bu eski evle derdiniz ne? Bir dakika Ece. Söylediğim her şey de samimiydi. Her şeyde samimiydi. Anladığım kadarıyla sen bütün planları kendin için ve annemin mirası üzerinden yapmışsın. Hı? Gerçekten çok yazık ya. Oysa ben annemin mirasına saygı duyduğunu düşünmüştüm. Toprak. Bir şey demeyecek misin? Hı? Karşılıksız iyilik diye bir şey var sanmıştım. Yanılmışım. Meğer herkes başka bir hesap peşindeymiş. Senin bu kızla aranda ne var? Hiçbir şey. Peki nasıl böyle duygu dolu sözler kullanabildin onu? Ne zamandır tanıyorsun bu kız Toprak? Ben geliyorum şimdi. Nereye? Gonca. Ne oldu içeride? İyi misin? Bir an önce gidelim buradan hadi. Kötü bir şey mi söyledi sana? Hayır ama... Bak seni kimse böyle üzemez. Dur. Nereye gidiyorsun? Nerede? Lütfen hatırım için yapma. Sen de hatalısın. Hı? Adamın ofisine girip özel eşyalarını almışsın. Gonca onları almasam sen gerçeği görmeyecektin. Keşke görmeseydim. Hadi gidelim, boş ver. Gonca! Bekle. Beni dinlemeden öylece gidemezsin. Açıklayabilirim. Gonca, bu adamı seni daha fazla üzmesini istemiyorum. Gidelim buradan lütfen. Lütfen gel konuşalım. Anlatayım. Gonca. Gidelim Arda. Tamam mı? Bitti mi buradaki işimiz?
Ah gülümser. Ah Ahretliyim. Öyle bir miras bıraktın ki sen benim omuzlarıma. Benim bu yaşlı omuzlarım nasıl taşır? Gonca'nın görpecik yüreği nasıl kaldırır? Ben bilemem ki gari. Fatma! Ah, Tahir. Fatma! Ne oldu? Konuştun mu yoksa kızla? Yok. O öyle kolay değil de. Birisi her an her şeyi anlatabilir. Kimmiş o? O uğursuz Halil. Otele geldi, tehdit etti beni. Neymiş onun derdi? Al kızını, İstanbul'a dön yoksa babasının kim olduğunu söylerim ona dedi. Bu cibilliyetsizin ağzı bir kere olsun ömründe hayır açtığı hiç görülmemiştir ha bugüne kadar. Bir hayırsızın lafına ben kızımı kendi kaderine bırakmam burada. Alıp onu gidiyorum. Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Nereye kaçıyorsun sen? Gülüm, Bak bakalım. Ne bu? Nerede çekildi? Burada çekildi. Eğirdir'de. Gonca kızın kaderi Urla'da yazıldı. tüm bunlar yaşanırken ben burada değildim. Yani bu benim suçum mu? Ben onu çok sevdim. Sahiplendim. Kızını kızım belledim. Hata mı ettim ben? Ha? Hata etmedin. Etmedin ama kızını alacaksın karşına. Bir her şeyleri anlatacaksın, söyleyeceksin. Yapamam. Gonca'yı alıp İstanbul'a gidiyorum ben. Acaba gülümser, bacım görseydi senin böyle kaçıp gittiğini, mirasına sahip çıkmadığını ne derdi? Gülümser'in bana bıraktığı miras Gonca Gül'üm. Gerisinin benim için önemi yok. O sana mirası. Ya Gonca'ya bıraktığı mirasını alacak. Ne işimize yarayacak? Eski püskü bir ev, yıllardır ekilmemiş, bakılmamış arazi. Bütün bunlar için para lazım. Ya biz kendimiz nasıl başa çıkalım bu atabeylerle, kafa tutalım onlara? Ben seni mert, yiğit bir adam bilirdim. Öyle anlatırdı gülümser ya seni bana. Ne oldu sana Tahir Efendi? Sen niye böyle gevşedin? Ha? Korkulu rüya görmektense uyanık yatmak evladır. Ben kendim için korkmuyorum. Kızım için korkuyorum. Benim tepemin tasını attırmasınlar, yakarım bu alemi. Hep öfke, hep öfke. Kaygısız baş anca bostan korkuluğunda olur Tahir Efendi. Korkunun eceli bir faydası yok. Bir ara dedim ki kendi kendime, tamam adamın hakkını verelim. Ne olursa olsun yine de misafirperver davrandı. Ama kazın ayağı başkaymış. Tek derdi evi senden almak. Lütfen daha fazla yorum yapma. Bir kere senin konuşmaya hiç aklın yok. O neden? Ya resmen hırsızlık yaptın. Neyse ki gidip geri verdik. Umarım şikayetçi falan olmaz. Yani teknik olarak hırsızlık diyemeyiz. Delil toplamak desek daha doğru olur. Yani sonuç olarak aldığım şey maddi bir değeri yok. Alt üstü kağıt parçası. Sen de her şeyi işine geldiği gibi yorumluyorsun. Meslek alışkanlığı diyelim Gonca. Lütfen! Lütfen diyorum. Kalktık geldik apar topar İstanbul'dan buraya kadar. Dönemiyoruz da her gün başka bir şey çıkıyor karşımıza. Gonca, bak eğer istersen şu sapaktan şu an seninle İstanbul'a dönebiliriz. Hemen. Hiç fena fikir değil aslında biliyor musun? Ama yapamam. Bak bana vekalet ver. Ben senin yerine buraya gelir giderim. Bütün işlerini hallederim. Kimseyle muhatap olmak zorunda kalmazsın. Hele o toprak denen herifle iç. Sen de her şeyi bıraktın toprağa taktın. Dönüp dolaşıp lafı ona getiriyorsun. Bir şey duymak istemiyorum artık. Tamam. Ne yapmak istersin şimdi? Nereye gidelim? Beni otele bırak. Peki. Lütfen.
Ya konuşmayayım diyorum, bir şey demeyeyim diyorum ama sana karşı böyle davranan bir kadına karşı bu hoşgörün gerçekten benim aklım almıyor bu durumu. Neyi aklın almıyor Ece? Toprak, farkında değil misin? Kadın sana dünyanın lafını etti. Bir de duygusal yaptı üstüne. Durumu yanlış anladı çünkü. Yanlış mı anladı? Kadın sana 200'ü dedi resmen. Toprak, nereden çıktı bu Gonca? Nasıl gelip sana böyle hesap sorabiliyor? Sen de şu an bana hesap soruyorsun, farkında mısın? Haklısın. Özür dilerim. Ben sadece ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Toprak, biz beraber 3 sene geçirdik. Koskoca aşk dolu 3 yıl. Ece lütfen tekrar o konulara girmeyelim, olur mu? Tamam. O zaman dinle. Şimdi sana bir şey soracağım. Vereceğin cevap benim için önemli. Ben senin için her şeyimi İtalya'da bırakıp buraya yerleştim. Ama sen o kadına gösterdiğin hoşgörünün 1/10'ını bana göstermiyorsun. Neden? Neden Toprak? Cevap vermeyecek misin? Bazen insan öyle birkaç gün yaşıyor ki 3 sene yanında hiç kalıyor. Sen gelmiyor musun? Hayır, gelmiyorum. Satılacak. Ben ne diyorsam o olacak Hidayet. Ama Halil ağa, Aması ne Hidayet? biliyorsun işte Fatma ana. Başlatma şimdi Fatma anandan falan. Yok mu ya bu işi halletmenin bir yolu yordamı? Ha? Gonca'yla konuşsak, onu ikna etsek olmaz mı öyle? Vallahi bizim onu ikna etmemizden önce Gonca'nın bir karar verip Fatma ananın şartlarına ikna olması gerekiyor bence. O ne demek şimdi? Öyle hemencecik malları devretmeyecek ki Fatma ana. Şart koştu. Yerine getirmezse Gonca o da alamayacak hiçbir şey. Benim sinirlerimi zıplatma Hidayet. Öyle alengirli konuşma. Ne demek şart martileri sürdü? O ne demekmiş öyle? Vallahi Halil ağa, bunlar özel bilgi yani. Özel bilgi falan diye başlama şimdi. Bu ofiste oturuyorsan benden aldığın yüklü davalar sayesinde oturuyorsun. Öyle avukatlık raconu yapma bana. Tamam da Halil ağa, ben de bilmiyorum ki şartın ne olduğunu. O Gonca ile Fatma ana arasında. O zaman öğreneceksin Hidayet. Tarafların kendi rızalarına kalmış her şey. Madem öyle ara şu kızı. Yüklü miktarda teklif vardı ama sakın benim adımı söyleme. Yani iyi de Hidayet, benim asabımı bozma. Çok sağ ol abi. Hoca neden böyle yapıyorsun? Efendim Hidayet Bey? iyi günler Gonca Hanım. Size güzel bir haberim var. Neyle ilgili? Bu ev ve arazilerle ilgili Gonca Hanım. Aa, yoksa şartlardan vaz mı geçti Fatma Ana? Yok, tam olarak öyle değil. Zaten şartlar ikinizin arasında. Benim haberim bir alıcının teklifiyle ilgili.
Ama ben daha kararımı vermeden, üstüme hiçbir şey devir almadan ne teklifi bu böyle? Açıkçası çok yüklü bir teklif Gonca Hanım. Sakın bu teklif Atabeylerden geliyor olmasın. Yani şu an tabii söyleyemem onu da. Hidayet Bey, Atabeylerden Canan Hanım eve de arazilere de talip olduğunu söylemişti. Oğlu da ev için gece gündüz çizimler yaptığına göre... zaten bu teklifi yapacak başka biri gelmiyor aklıma. Siz bir düşünün Gonca Hanım, bir düşünün siz. Uygun olursa ben alıcıyla tanıştırırım sizi. Yok, hiç gerek yok Hidayet Bey. Siz Atabeylere selamımı iletin. Zaten üzerimde hiçbir şey yok şu an. Olsa da onlara vermem. İlgilenmiyorum, tamam mı? İyi günler. İyi günler Gonca Hanım. Utanmadan avukatları aracıyla bir de teklif mi yapıyorlar? Ya net bir şey söylemedi ama bu işin içinde kesin Atabeyler var. Eminim. Gonca, bak madem bu kadar çok istiyorlar, sat gitsin. Oradan gelen parayla dilediğini alabilirsin İstanbul'da. Ayrıca sen dilersen ben gidip Hidayet Bey'le durum değerlendirmesi de yaparım. Hiç gerek yok. Arda, hiç gerek yok böyle bir şeye. Ya sen benim yüzümden geldin buralara kadar. Dilediğin zaman dönebilirsin İstanbul'a. Benim bir acelem yok. Bir iki gün daha kalabilirim. Kimsenin benim yüzümden zor durumda kalmasını istemiyorum Arda. Gonca olur mu öyle şey? Isparta'da yaşayacak halin yok. Buradaki işlerini bir an önce hallet. Hep beraber dönelim İstanbul'a. Görüşürüz Arda. Hayret. Kızın dili de papuç kadar. Duydun işte Halil. İlgilenmiyorum dedi kız. Bu arada tahmin etti teklifin sizden geldiğini. Benim de tuhafıma gitti o. Çok üstüne gitmeseniz bence. Yani kız çok yıprandı Halil. Bu şartlar altında zaten döner gider. Yok. Yok, bu sefer öyle şansa bırakamam işimi. Ben gideyim şu Fatma'yla bir konuşayım. Neymiş öğreneyim şu şartı şurtu. Vallahi Fatma ana Nuh der peygamber demez. Ben kırarım onun inadını. Hidayet, sen de adam ol. Bak gider başka avukat bulurum. Onlara yaptırtırım işlerimi. Sen de kaybedersin benim gibi yağlı bir kapıyı. Benim sinirlerimi bozma Hidayet. Gülüm, ben geldim. Sana geldim gülüm. Sen bir kere öldün. Bana 20 yıldır her gün ölüm. Seni ilk gördüğüm günü hatırlıyor musun? Gonca'yla da tanışmıştım. O gün hamileydin. Yüzünü görmeden babası olmayı kabul ettim. Biliyorsun, benim karanlık, tehlikeli bir yanım vardı. Geçmişim vardı yani. Kötü bir adamdım. Ama senin aşkına layık olabilmek için ben o adamı öldürdüm, gömdüm. Ben senin için her şeyden vazgeçtim. Kimsin sen diye sorduklarında Gülümser'in eşi, Gonca'nın babası Tahir ben dedim. Aile babası oldum gücüm yettiğince. Şimdi Gülümser söyle bana. Kızımıza ne diyeyim? Her şey yalan. Ben senin baban değilim. Söyleyemem. Bunu diyemem ona. Ben emek verdim ona. Ben sevgimi hiç sakınmadım. Onu çok sevdim.
Gonca Gül'ümün sözünün üstüne söz söylemedim. Gidelim dedi. O senin emanetinin peşinden burada kalmayı yeğledi. Ama biliyorum onu rahat bırakmayacaklar. Biliyorum bak. Bak. Şimdi söylüyorum. Eğer Gonca Gül'üme burada birileri zarar verirse o gömdüğüm adamı çıkartırım. Allah yarattı demem bari. Emanetim. Kızımız burada. Şimdi benden koparıp almak istiyorlar. Söyle bana Gülümser, ben ne yapayım? Onu benden alırlarsa benden geriye ne kalacak? Tahir'den geriye ne kalır? Hiçbir şey kalmaz. Bu evde ne görüyorsun Toprak? Yarım kalmış bir hayat. Acı hatıralar. Kaderinin tamamlanmasını bekleyen bir şeyler var sanki burada. O nasıl olacak? Bilmem. Belki bir gün biri gelecek. Hiç beklenmeyen bir anda. Sen geleceksin. Sanki gitmezsen, gitmeyip burada kalmayı tercih edersen... Evet. Eğer gitmezsem, kalırsam ne olacak? kalırsan... bu evin kışı bahara dönecek sanki. Bu evin kışı hiçbir zaman bahara dönmeyecek sanki. Alo Zeyno. Gonca, nasılsın merak ettim seni. Ya iş güç derken arayamadım, kusura bakma. Ay canım benim, hiç önemli değil. Isparta'dayım. Dönemedim daha. Nasıl ya? Isparta'da mısın? Ne yaptın, halledemedin mi işlerini? Her şey allak bullak oldu. İşler karıştı ya. Belli. Sesin çok kötü geliyor. Hiç iyi değilim Zeyno. Tamam, durduğun yerde dur, hiçbir yere kıpırdama. Hemen yanına geliyorum. Bilirim. Gelirsin biliyorum. Ama hiç gerek yok vallahi, gerek yok. Emin misin? Bak istersen kuş gibi biterim yanında. Dur ama. Sen istemiyor musun beni yanımda? Ya deli misin sen, istemez miyim? Çok da güzel olurdu. Gonca, ne oldu sana orada? Sen telaş etme, tamam mı? Ama artık sonuna geldik. Toparlarım ben, merak etme sen. Arda burada. Babam da geldi zaten. Ağlıyor musun sen? Ağlamaktan helak oldum desem yeridir. Ama ben kıyamam senin gözyaşlarına. Bak hemen geliyorum yanına. Yok canım, vallahi hiç gerek yok. Ben içimi dökmek istedim sadece. İstanbul'da bol bol konuşuruz, tamam mı? Son kez soruyorum Gonca. Hiç gerek yok. Gerçekten şimdi onca yol. Dönüyoruz zaten yakında. Anladım. İnat ettin sen. Ama bak bir alo demen yeterli. Hemen gelirim yanına, tamam mı? Biliyorum canım, biliyorum. Öptüm seni. Öpüyorum. Ben seni hiç yalnız bırakır mıyım orada? Bir, iki, üç, beş, yedi. Toprağım ne yaptın sen ya? Hop birader dur, sıra bende ya. Toprağım sende bugün bir hal var. Anlatsana.
Nasıl anlatayım, nereden başlayayım bilmiyorum ki Ali. Ha, mevzu derin. Kardeşim anlat. Anlat, bu kardeşin hemen bulsun çaresini. Bulamaz mıyım? Bulurum. Mevzu ne? Gonca. Gonca. Ha, şu Fatma Ana'nın ateşi yaktırdığı kız. Nurbanu bahsettiydi, buralıymış, doğru mu? Öyleymiş. Seninle ne alakası var? Hadi canım. Yok artık. Yok be kardeşim ya. Öyle bir mesele değil. Kardeşim mesele ne o zaman, anlat. Bu benim sürekli çizdiğim bir eski ev var ya. Ha, bildim. İşte onun annesininmiş meğer bu ev. Gonca da çizimleri gördü. Yanlış anladı. Evi elinden almak istiyorum falan zannetti. Öyle işte. Kızı senin evle bir işim yok dersin. Olur biter. Öyle olmuyor işte kardeşim. Konuşmuyor benimle. Ben senin derdin dermanı kimde biliyorum. Bir çare gönüllere çare, dertli aşıklara derman, lavdaktır. Ya ne aşkı ne doktoru Ali. Nereden çıkartıyorsun bunları? Kardeşim sen sus, gözlerin olsun. Sen ne kadar inkar etsen de gözlerin her şeyi anlatıyor. Bak gidelim doktora, iki muhabbetin belini kıralım, o da aynı şeyi söyleyecek. Gör bak. Onun da muhabbeti bedava değil ama biliyorsun değil mi? Ama sen bugün bendensin. 300 ama sana 30 olur. Hadi gidelim. Ya hadi gidelim kardeşim. Ali ya. Ya gidelim, vallahi iyi gelecek ya. Hadi gel kardeşim, gel ya, gidelim. Ali ne aşk doktoru ya. Lavdaktır. Bak iyi gelecek ya. Ne kadar da benziyoruz birbirimize değil mi anne? Kaderimiz de benzeyecek mi acaba? Sen Isparta'dan İstanbul'a gitmişsin. Ben de İstanbul'dan Isparta'ya geldim. Ama şimdi ne yapacağım inan bilmiyorum. Ne kalacak gücüm var, ne de dönecek cesaretim. Öylece kala kala.